Stock.com i Stary Testament 0CKST0.com, nowoczesna fasada, klasyczne oszustwo inwestycyjne pod błyszczącą oprawą i obietnicami nowoczesnego tradingu kryją się dwie strony, które nie mają nic wspólnego z legalnym inwestowaniem. Stock.com i Stary Testament 0CKST0.com to typowe przykłady fałszywych brokerów, bez licencji, bez siedziby, bez jakiegokolwiek nadzoru finansowego. Reklamują się agresywnie, obiecując szybki zysk, ale w praktyce służą jednemu – wyłudzaniu depozytów. Użytkownicy tracą dostęp do swoich kont, kontakt z doradcami urywa się, a pieniądze znikają bez śladu. To nie rynek kapitałowy, lecz zaplanowana pułapka. Stock i Stary Testament 0CKST0 to przestroga, by ufać tylko licencjonowanym instytucjom.